Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, lamenta ho falta de resposta kona-ba karta ofisiál husi Federasaun Futeból Timor-Leste nian, inklui pedidu fasilidade treinu ba selesaun nasionál no konstrusaun Estádiu Munisipál Dili nian, ne'ebé to'o agora Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura seidauk responde. Tersa-feira ne'e iha edifísiu Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão hateten, FFTL haruka ona karta ofisiál ba MJDAC, maibé até agora seidauk hetan resposta prátika husi ministru. Nilton dehan, desizaun kona-ba fasilidade futeból nian iha ona, liuliu aprovasaun kona-ba reabilitasaun Estádiu Munisipál Dili husi Konsellu Ministru, maibé nafatin polítiku aas liuhusi desizaun individuál ministru nian. Ministru, surat ida-ne'e kabe mai ministru nia desizaun, nia responsabilidade. Talvés ministru hanoin atu anula fali desizaun Konsellu Ministru nian. Ida-ne'e ministru mak tenke pronunsia buat ruma. I ami, iha ne'e, sei tuir sá desizaun de'it mak Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura deside. Maibé, tuir ha'u-nia komprensaun, desizaun governu nian ne'e aas liu maka desizaun Konsellu de Ministru. Se iha fali ministru ida aas liu fali Konsellu de Ministru, ne'e ha'u mós la persebe ona. Ne'e ha'u la persebe ona, ita iha ne'ebé ha'u la hatene. Maibé, tuir ha'u-nia komprensaun, desizaun Konsellu de Ministru maka desizaun ne'ebé aas liu no prevalese iha polítika governu nian. Mas se iha ministru ida forte liu fali Konsellu de Ministru, ne'e ha'u mós tenke hasai xapeu. Ha'u-nia maneira. Prezidente, karik iha tempu barak husi FIFA? Klaru, deve. Ami halo ona esforsu ida-ne'e hodi bele hetan fundu ruma husi FIFA atu tulun reabilita ita-nia infraestrutura ne'ebé ita iha tiha. Infraestrutura ne'e, infraestrutura ne'ebé husi governu Indonézia nia tempu nian. Mai ita reabilita uitoan, reabilita uitoan, reabilita uitoan, mai to'o tiha ne'e. Agora ita haree di'ak liu, ha'u tenke agradese desizaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura nian, nia intervensaun hamutuk ho MPA, hodi prepara kondisoens sira atu ita halo jogu CPLP. Maibé, jogu CPLP, se ita hanoin atu halo jogu ne'ebé mak kalendáriu FIFA nian, nia sei la preenxe nein rekizitus mínimu ruma husi FIFA. Tanba ne'e maka FIFA hatete dehan, imi bele hadi'a tan hodi preenxe rekizitus mínimus sira. Osan mak ne'e, 3 milhões de dólares. Sira mak fó. Estadu sei la hasai tan buat ruma atu ita upgrade ita-nia estádiu ne'ebá. Maibé, FFTL presiza maka baze legál ruma. Baze legál ne'e mak saida? Akordu de parseria, ka ema dehan akordu de konsesaun de uzu ba Federasaun Futeból Timor-Leste ba períodu tinan 25 anos, no mínimo. Maibé, entrega ba federasaun ne'e, sai ona buat ne'e federasaun ne'e, la'ós. Entrega ba federasaun, atu federasaun lidera prosesu de jestaun. Maibé, MJDA kontinua nu'udar na'in ba infraestrutura ne'ebá. Tanba ne'e maka iha draft ne'ebé ami haruka ba Ministériu Juventude e Desportu, iha draft ne'ebá ne'e ita iha komité ida kompostu por cinco pessoas, ne'ebé inkluindu MJDA nia ema iha laran fatin. Ema na'in lima ne'e mak sei halo jestaun ba infraestrutura Estádiu Munisipál Dili iha futuru mai. Se wainhira ita halo ona konsesaun de uzu ba FFTL, depois bazeia ba akordu ida-ne'e, FFTL iha ona baze legál, ita iha ona asesu atu lori fundu ne'e mai, hodi hadi'a ita-nia kondisoens infraestrutura ne'ebé mak ita iha, atu upgrade uitoan tan, hodi bele preenxe nia rekizitus mínimu ne'ebé FIFA ezije. Por ezemplu, ahi. Ita haree ho matan iha jogu CPLP ita dehan naroman kapás. Mas tuir FIFA, seidauk. Tenke naroman liután ne'ebá. Por ezemplu, ki'ik ida. Por ezemplu, ita dehan, oh, ita pinta buat ne'e kapás tiha ona, ita-nia fatin di'ak tiha ona, mas sira dehan lae, presiza tan ida-ne'e, presiza tan ne'ebá. Por ezemplu, asesu ba ema ho nesesidades espesiais. Ita tenke iha. Tanba ita la halo estádiu ne'e para atu ba de'it ema ho kondisoens fízika di'ak. Maibé ita tenke mós konsidera ba ita-nia komunidade sira ho nesesidades espesiais. Ne'e mós um dos critérios. Ita tenke iha ita-nia balneáriu ne'ebé ho espasu boot liu, por ezemplu, ba jogadór sira. Buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka, i buat seluk ne'ebé importante liu, maka du'ut. Du'ut ne'ebé mak ita iha, labele ona atu halo jogus internasionais. Tuir kritérius mínimu FIFA nian, ho AFC nian. Tanba ne'e maka, osan ne'ebé FIFA prepara para atu reabilita, ita, se ita bele uza, entaun mak ita tenke dehan labele. Ne'ebé, ida-ne'e maka pozisaun MFTL nian, i kontinua hakarak hasoru Ministru Juventude Desportu, atu bele diskute ne'e. Se ministru maka atende tiha ami liuhusi ami-nia audiénsia ne'e, ami la presiza ko'alia jornál. Maibé, tanba ministru la ko'alia, talvés ho meius ne'e, ministru bele rona ami karik, ami uza kanál ida-ne'e para atu ko'alia ba ita-nia respeitozu Ministru Juventude, Arte i Kultura. No Federasaun Futeból Timor-Leste prepara ona atu fó desizaun ikus ba FIFA no Konfederasaun Futeból Ázia, AFC, kona-ba fundu ne'ebé hetan hodi reabilita Estádiu Munisipál Dili. Bainhira ministru kontinua la responde ba proposta parseria jestaun ba tinan 25 nian, proposta ida ne'ebé maka hatudu liu ba benefísiu públiku, hetan osan liuhusi millaun 3 ne'ebé mai direta husi FIFA no AFC, entaun la presiza ona aumenta husi Orsamentu Jerál Estadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.